Maksim Gargalık, gagauz kim? Profesional regbi oyuncusu. Moldova sbornıysında pek çok oynardı. Franţiyada, Rumıniyada, Rusiya çempionatlarında pek çok oyunu oynardı. Bu sportu tanıdım, açan geldim universitetä. Bana bir trenirovka az gelärdi. Sän bilersin mi, bendä çok travma oldu bu yaşamakta sporttan. Pek severim Beşalmayı. Özlerim sıkça orada bulunarkan, açan senin lafın diri, nicä vardı dün, diri büün. Metinnik sana beni kurtardın, oolunu verdin, ani bän yaşayım. Bän açtım Bibliyayı, bän çekettim okumaa Bibliyayı. Bakın, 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 sevgili sesleyicilär hem siiredicilär, kim büünü bizim podkastımızda. Maksim Gargalık, gagauz kim? Profesional regbi oyuncusu. 2 metra 1 santimetrası onun boyu. 122 kilo çeker. Pak kuvet. Ya hiç yok. O Moldova sbornıysında pek çok oynardı. Franţiyada, Rumıniyada, Rusiya çempionatlarında pek çok oyunu oynardı. O master sporta Moldovada hem Rusiyada superkubok kazandı. Rusiya sbornıysında oynardı birkaç kerä, birkaç yıl. Da bu Evrokubokta 21 maç oynadı. Kubok Rusiyasında 12 maç pay aldı. Hem 10 bal o kazandı. Çempionat Rusiyasında 88 maç o oynardı. Hem 50 bal o kazandı. Onun statistikası, toplam statistikası 122 maç hem 65 bal. O şindi oynêêr Rusiyanın en kaavi ekiplerin, komandaların birisindä. Onun adı Enisey Stem. Siz bu adamı bilärdiniz mi? Eer bilmärseydiniz, taa bu şindi podkast meraklı sizä deyni olacek. O bir gagauz Beşalma küüyündän. Bakılsa, bu en balaban gagauz. Siz bilärseydiniz, kimisiydi taa balaban, ne kadar 2 metra gagauzlardan, yazın komentariyalarda, yazın bizä. Biz onu da buraya çaaracez, lafedecez onunnan. Bän dä isteerim selämnemää bizim siiredicilerimizi. Bän seftä bu studiyada da bulunêrım, sizi dä selämneerim. Saa olasın, ani teklif ettiniz. Dooru söleersin, İlya, bän oldu 20 yıl zanaatlanêrım sportlan da. Regbi o eni bişey. Bän bu sportu tanıdım, açan geldim universitetä. Açan şkolaya gidärdim, ne kadar fizkultura, ne kadar sport yaptım, basketbol, voleybol, bu takım oyunları bana herzaman paalıydılar. Beenärdin toplan oynamaa? Pek beenärdim. Diil ani beenärdim, ama yanardım. Bana bir trenirovka az gelärdi. Bän istärdim, ani o bitmesin, taa bir olsun. Açan bitärdi, därdim, beklärdim, açan taa bir trenirovka gelecek. Hem dä aftada iki trenirovkaydı bizdä. Da bän o aftada iki trenirovkayı beklärdim, ani taa bitincesinä bän öbürüsünü uje beklärdim. O kadar bän sevdiydim basketbol, voleybol oyunlarını bizdä şkolada. Sän Rusiya sbornıysındaysın mı? Da, bän isteerim ozaman sizä bu soruşlara cuvap edeyim. Açan biraz kendim şölä kısadan, sora ama olarsa taa возможность, bän annadacam taa detalno, no şindi annadacam, ani bän Krasnoyarsktayım, bitki takımı Enisey STM, söledim uje, oynadım sbornıy Rossiya için, benim var iki oyunum za sbornıy Rossiya, hem dä 20 oyunu da bän oynadım za sbornıy Moldovı. Ama çekettim benim sport yolumu bän Kişinövda universitettä çekettim oynamaa universitet takımı için, ASEMdä üürenärkän, regbi Sporting ASEM benim ilk takımım. Bän orada 2, 3 yıl orada oynadım. Sora da benim islää bir perspektiva vardı bendä, ani gösterärdim gözäl bir oyunu. Da bana dedilär, sän var nicä yollayım Rumıniyaya, orada kaldırasın kendi bilgilerini, uurunu. Da bän gittim orayı 2008-inci yılda, sentäbir, bän 2 yıldan sora universitettä alayım dokumentlerimi dä geçireyim onnarı заочно. Da, заочно. Fakultettä, aha. Da giderim, koyêrım neetimi, ani bän yapacam profesionalno sport. İsteerim bu uura takınmaa. Da Rumıniyada? Rumıniyada, Konstanţa, Konstanţada, Karadeniz boyunda, hem dä Farul Konstanţa, ölä bir profesional bir klub vardı Rumıniyanın çempionatında. Rumunnar pek beenerlär regbi. Onnar o kadar severlär bu oyunu. Rumunnar onuştan taa Evropaya yakın. Onnar severlär, nicä oynêêr Angliya, nicä oynêêr Franţiya devletleri, sora ama nicä oynêêr Şotlandiya. Onuştan ki bu oyunu geldi Angliyadan. Origin, то есть duuma eri Angliya. Anılmış takımnar taa var Eni Zelandiyadan, Gruziyadan, dooru mu? İnternettä da, dooru, dooru, ama onnar başka taraf, dünnenin başka tarafından. Argentina, Avstraliya, Yujnaya Afrika, Nova Zelandiya, dört takım, angısı en kaavi dünnedä. Hem onnarın oyuncularını pek severlär. Rusiyada bizim takımımızda var dört-beş oyuncu, angılar oradan gelerlär, ani kaaviletmää deyni takımı. Hem dä kendi vakıdımda bän dä geldim Rusiya devletinä, kendi takıma kaaviletmää. Seni teklif ettilär? Beni teklif ettilär kaaviletmää benim, onuştan ki nicä yabancı oyuncu seni teklif ettilär? Legioner. Bän oynardım orada nicä legioner. Onuştan neçin deyni bendä kontrakt yaptılar. Kontrakt yaptılar. İlk kontrakt bendä 2 yıldı. Da bän sandım kalacam 2 yıl da gidecäm sora, ama Evropa istärdim orada realizovatsä olmaa taa pek. Ama deyim te Rumıniyada oynarkana, benim kontraktım açan bitti orada, Kazandan geldi. Bän uje bakardım, neredä taa kazanmaa var nicä, taa para, nicä, oy, genç kana kazanêrız. Ne zaman adam kazanacek para? Olsun, olsun, olsun. Hem dä taa profesional olarak büüyäsin dä istärsin. Da, da, da. Da o Kazana geçtim. 2012-nci yılda bän orada çekettim oynamaa. 2 yıl orada oynadım. O 2013-üncü yılda bitirdim. Sora ama oldu bir krizis, finans krizis bizdä takımda da bizim daaldı birkaç yıla. O Kazanda çıkaramadılar, doorudamadılar yola takımı. Strela Agro. Ölä o. Orada Tatarstanda. Tatarstanda. Gözäl bir. Gözäl, taman 2013-üncü, o zaman universiada da orada açıldıydı. Letnäya universiada. Ama sän taa, işittim, sän taa Franţiyada da seni teklif ettilär oynamaa. Franţiyada bän gittim uje, açan daaldı burada bu komanda. Bu komanda, bän buradan, Moldovadan açtılar telefon, deerlär: Maksim, istämeersin denemää kendini Franţiyada? Franţiyada. Benim bitti işim burada, dedim, neçin diil, gideyim. Da gittim, orada da diil profesional. Orada adamnar iştän sora ama gelärdilär, iki aftada iki top oynardılar da, yani, depresiyadan çıkmaa deyni. Onnarın da vardı bir любительская, nicä, amator uurda geçirärdilär oyunları. O sana uymadı, bakarsan. Sän profesionalsın, sän istärdin büümää profesional gibi. Uymadı. Bän dedim, ne bän burada vakıdımı harcayım? Bän 24 yaşındaydım, 25 yaşındaydım. Dedim, ne bän vakıdımı harcayacam bu dädularlan var, nicä adamnarlan. Annêêrım, annêêrım. İsteerim ötää dooru da büümää. Bana главный тренер Krasnoyarskan aarêêr, beni deer: Maksim, bilerim, ani Kazanda klub bitti, istämeersin gelmää bizä? Teklif eder beni dä, bän deerim, verin bana vakıt, bän düşünecäm. İsteerim düşünmää, almaa biraz vakıt, pauza, bakalım, burada mı kalmaa, orada mı. Da bän iki aydan sora ama geleyim evä, oynêêrız oyunları Germaniya takımınnan. Bän oynardım o zaman сборная Moldova için. Oradan da baş trener yollêêr biri kendi agentini, baksın, nasıl bän oynêêrım. Da biz açan bankettä oturardık, o yaklaşêr bana da çevirer, alêr beni bir tarafa, deer: Maksim, bak, biri, biz isteeriz seni çaarmaa, oynasın bizim takımda. Biz lafettik hepsi usloviyaları. Ne soyda bän deyim, хорошо, annaşarsadık, gelecäm. Eni yıldan sora, tamam, yılın bitkisiydi, noyabr ayı. Da deyim, eni yıldan sora hepsi siz устраивать edärsiniz biri-birinizi. Arayın beni da annaşacez. Da annaştınız. Annaştık. Da bän sandım, kalacam orada 2 yıla, ama o zamandan beeri geçti 12 yıl. 12 yıl sän artık oynêêrsın bu komandada. Eniseyskta. Eniseyskta, Sibirdä yaşêêrsın. Sibirdä. Orada oynêêrsın, da, orada Krasnoyarskta oynêêrsın. Hem o Rusiya regbi takımların en kaavilerin birisi, dooru mu? Bu komanda. Dooru. Kaavi, gözäl bir takım. Da Sibirya, annamêêr çok insannar, nasıl Sibiryada aarêêr bu regbi, Evropanın oyunu. Ama insan beenärseydi. Bu regbi, o sert mi bir sport? Olêr mı orada kan, travmalar? Bu halis te ölä adamnara deyni sport. Orada var güreş dä, orada var kaçmak da, var topu da tutmak. Bakılsa bu kompleks olarak lääzım insan kaavi olsun türlü taraflardan, dooru mu? Ya açıkla kısadan bu sportu. Ne söledin, hepsini dä keizledin. Yani dooru söledin. Adam lääzım kaavi olsun, lääzım çabuk olsun, lääzım becersin topu tutmaa, atlamaa, pas vermää, bacaklan urmaa. Durgutmaa. Durgutmaa. Başka adam saa kaçêr karşı, güreşmää, güreşmää, iilmää, hızlı yapmaa bu işleri. Pek reakţiyası lääzım büük olsun da. Bän bilmeerim, nesoy bän sevdim bu oyunu. Halis söleyim, bän pek istärdim olmaa profesional sportcu. Da onuştan bezbelli açıldı bana bu kapu, da bän girdim oraya. Bän savaştım açmaa basketbol kapusunu da, orada kapalıydı universitettä studentkana, regbi açıktı, oraya girdim. Te Amerikada sayılêr, ani halis adamnara deyni amerikan futbolu. O da biraz benzeer bu regbiyä, dooru mu? Osa da onnar pek türlü-türlü. Onnar var bir tarafı benzeer, ama çok taraflar da benzämeer. Nedän benzeer? Benzeer ondan, ani pek çok kontaktlar var. Sän lääzım topu tutarsın, sıkarsın kendinä. Da ne kadar pek kaçasın da geçäsin adamın üstündän, var nicä sölemää. Ani sendä var bir parça, bir distanţiya. Distanţiya, angısını sän lääzım geçäsin da geçiräsin topu. Da o zaman gol. Da o zamandan sayılêr 5 oçko, 5 bal. 5 bal. Sän kabledersin da o taraftan da sora uurêrsın taa tokatlaradan. Var ölä üüsek tokatlar. Gördüm. Ayaklan urêrlar da. Aha, o aşırıdan da 3 metra, 3 metra paralel bir sopa. Da ayaklan urêrlar, kezlersin, taa 2 bal kabledersin. Da te taktik, personalnıy dannıylarından naşı var, ani igroklarda onnara yardım olarak sän lääzım toplan geçäsin. Orada da taraf, angısı korunêr, o da lääzım seni brakmasın. Durgutsun. Durgutsun seni. Kapsın, alsın topu da, o da lääzım. Da bölä o bir oyunu. Biri dä kaçarkan toplan, ekibi lääzım başkasını durgutsun, ani korusun onu da, ani öbürü toplan kaçabilsin bitki adam. Bu Amerika sporcunun, amerikanskiy futbolun pravilaları. Regbidä yok. Regbidä sän yalnız varınca sade atakaya gidärsin. Sän yalnız tuttun, iki tayna seni var nasıl durgutsun, ili üç tayna. Ama regbidä dä bän görerim, de, çok, bir tepä adam, bir topçu güreşerlär, ona birkaç biri-birinin üstündä. O da olêr. Olêr. Baştan. Sän bilersin, neçin olêr. Onuştan regbidä açan sän kaçêrsın toplan, seni durguttuunnan, düştüünnän erä, igrok var, isteer, varınca oynasın srazu topa. Buradan da iki tayna igrok geler onu cinkmää, paklamak. Regbidä deerlär paklamaa bu zonayı. Da ona güreşerlär o top. Da ona güreşerlär, kim ani itirecek. Bu isteer almaa topu, bundan da deerlär, bän brakmayacam, bu top bizim, bän isteerim kalsın bizim tarafta. Çok mu travma olêr orada? Olêr. Bu sportta? Olêr bu sportta travma. Kırık ayak, el. Olêr kırık el dä, kan da olêr, рассечение olêr. Biz sportta deeriz, от травм никто не застрахован. Belli ki, yaşamakta da olêr ölä, açan düşmüşün, kırmışın, gelmişin, burada sportta açan biri-birinä vurulêrsın. Var nicä travma kabletmemää, tabii, belli ki. İki kaavi adam biri-birinä vurulêr. Dizlär çok. Ayaklar, omuzlar, ne söleyim, bellär dä uçêr. Yani olêr. Te bu regbi sportu, o sert mi bir sport, fena mı bir sport? Zerä orada güreşerlär büük adamnar biri-biri arasında. Te sence? Gözäl bir soruş. Ama bän bu soruşu paylaştırayım iki parçaya. Onuştan fenalık hem dä sertlik, o türlü-türlü. Onnar ayırı bir şeylär. Sertlik, o sän lääzım yapasın, bütün muskullarını sıkasın, sert geçäsin, kaçasın, gösteräsin kendi fizik kondiţiyalarını. A fenalık, fenalık o da ürektä. O harakter artık. O da harakter ürektä. Fenalık, nasıl söleyim, kimärsä dolaştırêr. Açan sän pek doluysun fenalıklan, sän görmeersin ilerisini. Da. Sän var nicä çok ошибка yaparsın, yannışlık yaparsın da o seni ii tarafa getirmeer. Da. Onuştan, açan bän çıkêrım oynamaa, dua edeyim, Allah versin bana te bu sertlii, bän yapayım işimi sert. Bän Allahtan isteerim yardım. Yani onuştan bän bu işi yaparkan bän sertsiz yapamayacam. Herbir sportta ölä. O beni, da, adrenalin, drayv, sertlik saalam bu işi. Sän yok nicä çıkasın, uyuyasın. Bän yok nicä orada yımışak çıkayım da deyim, çocuklar, verin bana da bän ne, savaşacam, nicä olacek. Nicä olacek. Yok. Veresin dä hızlanêrsın, ne kadar var çok kuvedin. Da. Onuştan, orada bän dä dua edeceydim. Bana karşı 120, 130 kiloluk, 2 metralık adam kaçêr bendän topu almaa. Ama var, sän bilersin, hertürlü. Bizim regbidä var hertürlü igroklar. Var 2 metralık adamnar, var da 1,70, 80 kiloluk, 70 kiloluk. Herbir poziţiyanın var kendi rolü. Da o lääzım, Kimsä lääzım taa hızlı olsun, kimsä taa aar olsun, kimsä atlasın, kimsä lääzım topu tutsun. Hepsi yapêr kendi işini. Biz baalanêrız, biz 15 kişi, biz hepsimiz razный, türlü-türlü, ama yapêrız bir iş. Barabar. Barabar. Sendä en büük travma ne türlü var oldu? Sän bilersin mi, bendä çok travma oldu bu yaşamakta sporttan. Bendä, bän istämeerim sayaklamaa, no oldu dizlerimdä, bacak, голеностоп, omuzumda, belimdä, te bän pek darsıdıydım, açan benim belimdä grıja çıktı. Da beni fırladardı. Bän sandım bitirecäm, bän sandım bän gezämeyecäm. Bendä pek derin düşünmeklär vardı. Bän deyim, naşey yapacam, nesoy bän doorulacam. Sakat kalacak genç çocuk. Genç çocuk, 30 yaşında. Sport. Te regbi sizä. Annêêrsınız mı? İnsan kim ki o görer. Ey, ya bak, bu kazanmış, ya bu nestä, ya bu medal buna vererlär. Ya sän te zeetlen ölä, ya da te o travmalı. Bu sportun arka tarafı. Bän bölä söleyecäm. Çok seri göstererlär sportsmennarı, açan onnar pedestala çıkêrlar, açan medal onnara vererlär, açan gimnarı çalêrlar. Ama hiç mediţina kabinetini, açan onnar girerlär orayı, göstermeerlär. Açan onnar alışêrlar, açan bacaklarını ilaçtırêrlar, açan sora ama taman geldi formaya, bir dä hemen taa bir travma. Bir fizik sän darsêêrsın, bir dä moralin düşer. Sän genä lääzım bulasın kuvet, Kalkasın ayaa da gidäsin ötää dooru ileri. Zerä geler bir vakıt, açan sän bu sportu yaparkan yapmêêrsın onu nicä hobi, yapêrsın nicä profesional, nicä iş erinä gidersin. Sän bilersin, ani zaman geldi, sabaa oldu, toplêêrsın ekipirovka, rubalarını da çıkêrsın iş yapmaa. Da, o zor bir iş. Sport o zor iş. Pek zor iş. Çok disţiplina. Pek çok kuvet isteer, disţiplina isteer, rejim isteer. Sän yok nasıl sporttan sora geläsin, yaptın sportu. Ha, gençkana, açan kuvet var, çocuklar, biz gençkana kaçtık, diiştik, gittik başka erä, organizm taazä, kuvet verer, обмен веществ, kaavi, işimizi yapêrız her erdä, ama etişer sora bir vakıda, açan bunnarın da yaptıkları последствия наступают. Sän ne kadar dooru koyasın kendini, o kadar sän taa çok kaavi varınca olarsın. Sport rejimsiz yok nicä olsun. Da. Kimärsi deer, ya bu gitmiş UEBA, naşiba, sport yapmış, kaçınmış, top kuulamış, buradan da gitmiş neysä, taa UEBA. A sän bilersin, sportçular naşey deerlär. Uyumak girer senin iş erinä. Da. O saa kuvet verer. Uykudan sora sän taa kaavisin, elbetki. Sän Beşalma küüyündänsin, dooru mu? Dooru. Orada yaşêêrsın, oradan. Orada. Orada duudum. İi bir, gözäl bir gagauz küüyü. Pek severim Beşalmayı. Özlerim sıkça orada bulunarkan. Seni herkez mi biler küüdä? Çoyu biler beki dä. Çoyu biler. Bän sanêrım, ani bän çoyunu bilmeerim, ama çoyu, taa çoyu beni biler. Da, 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 da. Ölä, ölä. Bän, boyum da var, görümlü bir adam. Onuştan bir anda çıktıynan, bir açan deerlär Gargalık Maksim, bän sanêrım, ani çoyu biler. İşitti senin için, da. Sän te kendi küçüklüündän Beşalma küüyündä birkaç iş ne senin aklına geler? Koku mu, dat mı, imäk mi, bilmeerim. Te küçükkän, te sän küçük çocuksun Beşalma küüyündä. Te ne sana geler senin aklına? O kadar çok işlär geler, çayırlar geler, güneşli havalar aklıma geler. Sora nicä evin dolayında kaçınardık, nicä anam bir manca kaurardı da, küçükkän çaarardı bizi, deerdi: Uşaklar, kim bizdä, Mişa, Tanya, Maksim, gelin te, mancacık kaurttum da ekmeciklän vereyim sizä. Sora açan tatlı bir ekmek fırından çıkarardık. Pek beenärdim, açan ekmek taazä fırından çıkarardık. Biz yarı edärdik bir ekmää, içinä koyardık piinir. Ölä, nicä, iki parçadan olardı bir ekmek. Da, da. Da biz açan kırardık ya, da o piiniri erärdi o hamur içindä. Da olardı piinirli ekmek, biz ölä deerdik. Da. Biz yapardık edi-sekiz ekmäädän tepsilerdä olardı da bir-iki ekmek biz yapardık bölä piinirli. Bän herzaman şey yapardık, yalvarardım, deerim: "Mamo, yapın bir piinirli ekmek", yalvarêrım, o kadar tatlı olardı. Yani, açan sora dünneyi gezdim, sän deersin, bän bütün dünneyi, bütün beki gezmedim, ama yarım dünneyi bän gezdim. Oynayarak türlü. Bän ne isteerim sölemää, ani bizim sansı imeklär başka türlü olêr. Bizim imenin dadı dat. Manca manca, suvan suvan, piinir piinir. Ya açan başka erä gidersin, aazın dadını alamêêrsın. Onnar geler datsız, sansı te bölä te baygın deer, sansı tuz da koyêrsın, ama olmêêr hep o kadar. Burada bir ot çiznı mı koyacan, bir priprava mı, ne? Bitkidä bir kartofi mancası mı, bir kaurmacık mı? Sän naşey, açan gelärdi bir, açan gelärdi eni yılda biz domuzu kesärdik, tamam mı, yapardı. Kaurmacık. İlk baştan, naşı bän tutêrım aklımda, kesärdik domuzu da, bu vırezka ettän verärdi. Paket çay adamnar, taa bitirärdi domuzu, neysä, parçalamaa. Mamu uje yapardı suannı. Suannı, bilersiniz, kaurma başka türlü. Suannı kaurma. Onun gibi yok. Olardı, ani, kim, gagauzlar bunu sade varınca annasın. Başkasına annat, annatma, deyecek, annamêêr. Ne kokusunu, ne tadını bilmeer. Hiçbir şey. Duygulanmêêrlar. Onnar bakêrlar, sansın sän masal annadêrsın onnara. Biz yaşamak yaşamışık. Biz, hem bän bilerim, ani bu zenginnik. Bu zenginnik. Bu bizim zenginnik. Bu bizim toprak. Bu bizim Gagauziya. Bu bizim şafkılı. Bizim kokular, bizim datlar, bizim balı, bizim sıcaklık insannarın arasında. Bu en zengin. İnsan şindi zenginniyi sayıp paraya koyêr, ama var başka işlär dä pek paalı. Sän bilersin mi? Bakêrım bölä, insan paraya da doydu. Zerä doldurmêêr içini mi o? Doydu. Doydular. O biler, ani parayı varınca yazmaa, peçatat etmää. Paraylan varınca hepsini almaa. Ürää dolduramayacan sän paraylan. Varınca olasın, hadi küçüktän biz koyêrız planımıza kazanmaa, almaa, kazanêrsın da, alêrsın da, maşina da, kimäsä taa kolay, var adama kolay para geler, var taa zor. Kimä zor geler, hep fikirlän parada taa çok yaşêêr, ama kimä taa kolay geler, o insan annêêr, ani sevgilik, yani счастье, umut diil parada. Diil parada. Mutluluk diil parada. Yanılmayın. Boşuna vakıt insan harcayacek. Lüzgär ardına kaçmayın. Не стоит, не стоит этого. 3,5 yıl bän gelmediydim evä. 4 yıl. Da bän açan geleyim beri bizim topraa, bän annêêrım, ani bizdä burada yıldızlar da taa, diil annêêrım, bän görerim. Bizim yıldızlar da taa açık düver. Bizim sansı vozduhun var dadı. Soluun dadı var sansı. Bän geleyim da deyim, mam, sän bilersin, o kadar tatlı bir soluk bizdä var, imä çeker onu. Kim ani bulunêr burada, duymêêr. Yok kim, yok neylän yapsın, uydursun. Ama te bän açan geleyim Sibirdän, orada bizdä dä gözäl var daalar. Ama hep o kadar, hep o kadar başka türlü orası. Suuktan mı, bän bileyim, ama te beri gelincäsinä ürek dolêr başka türlü. Bän durdum bir ay, kaldı taa bir aftam, bu bitki aftam. Da genä işä. İşinci. Da, oynamaa. Oynamaa, işä. Ani herbir güncezi sayêrsın hem dä annêêrım, ani o kadar hızlı bu bitki günnär geçer, açan lääzım yola çıkasın. Hadi desän ki, koyayım bir pauza ya da taa durayım. Ama te bunnar doldurêr. Bu işlär doldurêr, verer sevgilik adama. Sän kendini neredä evdä duyêrsın? Sän söledin artık. Bütün dünneyi gezdin, çok-çok erlerä gittin. Bän deyim, ani, bilersin, adam duyêr kendisini evdä orada, neredä onu bekleerlär. Neredä uşaklar bekleer, neredä karı bekleer, neredä analar, bobalar bekleer. O ev. Var kendi bucaan, kendi ana tarafın. O da ev. Ama ev ne o, neredä ürek baalı. Senin üreen baalıysa uşaklarlan, karında, orada senin evin. O uygunnukta. Da, uygunnukta, da. Raatlıkta. Raatlıkta. Da. Ana topraanda da çeker. Bän dedim, ani darsıyım, isteerim dönmää bir ana taraflarımdan. Konuşêrım, lafederim kendi dostlarımnan da. Açan deerim, ani geldim ana tarafıma, o yapêrlar, ey, görsän bir bän dä oralarını. Sän onnara hep neet edersin Gagauziyayı, dostlarına? Bän metedeyim kendi dostlarıma, angılar Gagauziyadan. Aha. Başkasına da metederim, ama görerim, ani onnar annamêêrlar. Da benim lafım hızlı kesiler. Raatlıkça sän pek gözäl hem pek duygulu lafedersin, uygunnukça canında hem raatlıkça. Ama te sän oynêêrsın çok komandalarda, oynadın, ekiplerdä gezdin dünneyi, çok travma kazandın, çok strestan geçtin. 36 yaşına kadar, dooru mu? Dooru. Ne sana yardım eder te o raatlıı bulmaa? Ya da kaybettiynän o raatlıı, nicä onu geeri kabledersin? Bu bölä bir derin bir soruş. İnannan baalı olmalı. Annatsana sän zorluklarını, stresleri, ne türlü oldu hem nicä sän çözäbildin onnarı. Bakılsa, pek faydalı bu, teşin te bu işlär olacek sizä, sevgili sesleyicilär hem siiredicilär. Bän, İlüşa, isteerim sölemää, ani beklämärdim sendän bölä bir soruş. Sän beni şindi, var nicä sölemää, kaptırdın. Yani, ii taraftan söleyim sana, ani bizim konumuz, nicä halis bir, gözäl bir temaları açıklêêrız. Çok adamnar isteer görmää başka insannarın da üreklerini. Da. Da neçin söleyim, onuştan bän geldim da açtım telefon kendi küçüklüümdän trenerimä da. Bän deyim, siz nicä, soruşturdum, o da Moldovandan, Kişinövdan, soruşturdum, nasılsın, nicä işlär gider, naşey yapêrsınız. Ta adam annadêr bana sport yaşamasını. Sora bän durgundum da deyim, bän annêêrım, ani sport sporttan vardı, olacek, gidecek, ama sän nasılsın, senin ürään nicä? İnsannar diil hazır açılmaa. Sän bilersin, büünkü gündä çok insan kapalı var. Onuştan deyni bizi bu dünnä üüretti elementarno saklı olmaa. Adam korkêr açılmaa. Adam korkêr üreeni göstermää. Da. Çoyu söleer, ani sän sokulma benim canıma kirli ellän demää ya da gir, ama nedän utanêr? Beki orada acı var, beki problema var. Dooru söleersin. Açan bana bir musaafir evimä geler da bendä pak tertipli girsin, bän utanmayım. Açan var bir şey yannış, bir tefek kirli ruba ortada durarsa, utanêrım onu teklif etmää. Beki çoyunda orada var zorluk, raatsızlık. Beki o işi beenmeerlär bu soruşu. Canın için. Çoyu kapêr kapuları kimär sıra kendi canına, hiç kendileri dä annamêêr. Biz belli oldu, nicä, diil dooru, prost bir opıt, açan açıldı da ona geerdän işitti lafları. Yani insan yannış insan İnandı, kimä onu sattılar. İnandı, onu sattılar, kırdılar üreeni da, onuştan bu dünnä kırêr ürekleri. Bu iş pek acıdêr. Pek acıdêr. Da biz gitgidä ne kadar göreriz, insan hep kapanêr, kapanêr, kapanêr. Ama bu kapanmaktan taa da prost olêr. Taa da prost olêr. Ama isteerim ötää dooru fikirimi sölemää, ani sade bir Allahta biz var nicä açalım üreklerimizi. Hem dä sade bir Allah bizi doorudêr. Sade bir Allah bizi alıştırêr ürek acısından. İnsan, açan dooru görmeer, aha, nesoy var nicä konuşsun Allahlan, açan bilmeer Allahı, bilmeyincä lafetmää. Nicä lafetmää, onuştan o kapanêr. Ama Allah bizä brakmış kendi lafını, biz bileriz, bizdä var Bibliya. Kimsey bizä büünkü gündä saklamêêr onu, biz boşta var nicä gelelim, açalım, okuyalım. Da. Kabledelim bu lafı. Halis burada. Deri su nicä Allah söledi. Samaryankaya o geldi da söledi, bendä var o deri su, angısı seni doyuracek da sän başka istämeyecän içmää. Sän bölä çöşmedän suyu içecän da taa isteyecän içmää. Da. Da o sana bişey vermeyecek. Sän hep taa isteyecän, ürek dolmêêr. Da. İnsan var bir deri herbir insanda var ürek. Bitki vakıtta Allah beni üüretti bakmaa insanın üreenä. Bän şindi dostlarımnan konuşarkan, çok işledim, kazandım, erleştim bu dünnedä bir laflan. Ama açan görerim, ani benim yanımda var dostlar, büük, geniş üreklän, angısı severlär, angısı sana elini, sän taa sormadıynan el uzaldêrlar. Bän deerim, dostlarım, te neredä benim zenginniim. Te sän oturêrsın, Saşa oturêr, başka dostlarım. Hep beni ısıdêr. Da. Bän isteerim, herbir insan bölä ısınsın. İçindän ısınsın. Da. Hem dä bän bilerim, ani bu diil rakı için laf şindi. İçindän ısınmaa. Ama can için. En önemli iş. Da. İnanç. İnanç. Da. Allah ısıtsın. Sän inanêrsın Allaha, Bibliyaya. Nicä sän geldin inanmaa? Nicä sän inanêrsın? Bän inanêrım. Bän inanêrım herbir notacaa bu Bibliyada. Bän kolay gelmedim. Bän küçüktän işittim Allahın lafını. Bän şükür ederim, ani bizdä küüdä var kliselär, angılar, adamnar, Allahın korkusu var da çıkêrlar da söleerlär, ekerlär. Da vakıdında bana da ekildi. Bän işittim. Topladım, topladım, topladım. Bilärdim. Var bir iş, bilgi. Biz Bibliyayı varınca bilelim baştan bitkisinädän. Da. Ama ne bizim işimiz var Allahlan? Если bizdä olmadı baalantı, sän buluşmadın, buluşmadın. Rusça demäk ki, если у нас не произошла личная встреча с Господом. Da. Sän buluşmadıysan onunnan. Sän onu görmediysen, o seni açılmadıysa. Diymediysen can tellerinnän, da. Da. Sän onu duymadıysan, sän kuşku olmadıysan vakıdında, ili açılmadıysan, sän varınca ötää dooru da bilgi toplasın, sän bilersin hepsi şiirleri Bibliyadan. Ama sän onu kendi canına baalatırmazsın, если bu laflar seni ısıtmêêrlar içindän. Da. Da. Bil, ani sendä baalantı yok. Yok inan. Bilgi var, inan yok. Te o işi pek önemli, inan olsun. Hem Bibliyayı okuyarak görelim, ani Allah bizimnän lafeder da inanın, o laflar bizi diiştirsinnär, ölä mi? Bän aklıma ölä. Bän aklıma getirerim bir pazar. Açan işittim çannarı bizdä küüdä. Çannar urardılar da bän hızlı-hızlı geleyim däduma. Dädum sevärdi, açan çannar düüyülärdi bizdä kilsedä. Deerim, dädu, naşey olêr, neçin çannar düüyülerdi? De sän dä bilersin, pazarlar günnerdä bütün insannar giderlär kilseyä, Allahın evinä. Bän deerim, ölä mi? Da nicä olêr bu işi, dädu, ya annat bana. Te burada te bana o kadar yakın oldu, bän deerim, kim o Allah? Dädu, nicä, neredä o yaşêêr? Dädu bana yapêr, o göktä yaşêêr. Deerim, ölä mi? Deerim, ne soy, naşey o pazarlar günü göktän iner aşaa kilseyä, insannar geler, görer ona. Bän küçüktüm, taa kilseyä yoktur gittiydim. Bilmeerim, kafamda bölä nicä diiştirmää kartinkaları, ne soy görmää, ne soy воображать etmää, bän bilmeerim, soruşturêrım, dädu, üüret beni, bän gelmişim taazä bu dünneyä, bilmeerim, nicä işlär olêr, ama dürttü. Nesä dä dürttü. Buradan sän bana açan soruşları verdin, ne soy soruşlara, bän deerim, baksan neredän çeketmesi. Ve geldi aklıma bu istoriya küçüklüümdän. Dädudan. Da benim fikirimdä, ne önemli dädular, analar, bobalar uşaklara annatsınnar İisus Hristos için, Kurtarıcı için. Bakınız, sora siz bilmeersiniz, ne zaman bu laflar etişecek erdän da diiştirecek insanın yaşamasını. O beki işitti, saa beki geler, naşey işitti, unuttu. Unutmadı. O tohumcuk ölmeer. O sän ektin. Kalêr, особенно uşaklarlan. Ekiniz ne kadar çok uşaklara. De sora açan adam olêr, fizik büüler. Başka işlär görer. duygularlan taa zenginnener. Ama память. Da. Aklında tutêr. Aklında tutêr. Aklında tutêr. Var, çoyunu da unudêrsın. Yok nicä hepsini dä aklında tutarsın. Ama bir şeylär ölä bir erdä kalêr, sora sana 30, 36 yıl geçincesinä sän getirersin aklına. Getirersin aklına, da. Da bän açan dädu-babu lafları söledi, bän deerim, bezbelli ala iner buluttan, geler, bän ölä представлять ederim kendimä. Da insannar gelerlär, dua buluşêrlar. Avşam olêr, ala gider da her pazar bölä olêr. Ha, sän ölä düşünärdin. Ölä düşünärdim. Da, da. Da sora ama yaşamakta çok işlär geçirärkän, bän sanêrım, ani herbir adam zor da, kolay da geçirdi. Kolaylıkta biz taa çok umut ederiz kendilerimizä, zorda taa çok arêêrız Allahın ardını, zorlukta biz kırılêrız Allahın önündä. Da. Da deeriz, yardım et. Yardım et çıkmaa, doorut, ver akıl fikir, ver uygunnuk. Da Sendä nicä bu? Bendä bu nicä oldu? Bän zorlukta geldim. Benim buluşmam Allahlan, benim baalantım Allahlan zorluktan. O soy Allah benimnän işledi. Neçin bölä olêr? Neçin diil uygunnukta? Bän annamêêrım. Biz bir, ama bendä var bir cuvap. Herbir kişiylän Allah işleer kendicesinä. Başka türlü. Başka. Kendicesinä. Herbir insana var kendi metodu. Metodu. O söleer, aha, sän iicesinä annamêêrsın beni. İildecäm bän seni, ha? Silkecäm bän seni. Silkindim. Bibliyada ölä dä yazılı, ani Allah karşı durêr hodul olannara. Бог гордым противится. Dooru. Kim hodul, Allah ona karşı durêr. A kim alçak boylu, ona verer kendi iilini. А смиренным даёт благодать. Şkolada bizi üüretmeerlär olmaa смиренный. Şkolada üürederlär matematika, şkolada üürederlär okumaa, yazmaa, Puşkin biografiyaları üürederlär, istoriya, gagauz istoriyası, rus istoriyaları üürederlär. Allahı sevmää, korkmaa, ondan biri üüretmeerlär. Ama vakıt geçincesinä, yaşamayı görüncesinä, adam annêêr, ne kadar taa paa gezecän Allahın önündä, o kadar taa ii sölemli olacan. Будешь благословенным. İi sözlü olacan. İi sözlü olacan. Bän dedim, Allahım, açıl bana. Bän bilerim, ani sän açılêrsın. Senin lafın diri, nicä vardı dün, diri büün. Bän açtım Bibliyayı, bän çekettim okumaa Bibliyayı. O zaman çekettin Bibliya okumaa. Kaç yaşındaydın, açan bu krizis oldu da sän inandın bütün? Bän büük yaştaydım. Benim 30 yaşım vardı o zaman. 30 yaşındaydın. Şindi sän 36, o zaman 30 yaşındaydın. Bu iş Rusiyada mı oldu? Bu iş o, bän, travmalar oldu, ama oldu burada. Bän zorlukta istedim, nicä? Geldin evä. Geldim evä, deyim, solumu çekecäm biraz, gelecäm kendimä burada. Gelecäm kendimä burada da gidecäm geeri. Dinnenecäm, krizis geçecek evdäykän, ama geçmedi. Geçmedi. Zerä canında te o hastın, te o iş kalêr. O adamda kalêr. Adam neredä gitmesä, hot Amerika, hot dünnän başka kenarına taşıyêr. Hastalıını. Hastalıını. Barabar kendisinnän taşıyêr onu da. Olmêêr bölä. Kimsä savaşêr rakıylan. Alkogol uurêr kendisinä. Kimsä savaşêr muzıka, disko, başka işlär, kirli işlerä uurêr kendilerini. Da. Angılar taa da pek kirleder. Последствия которых bundan sora kalêrlar. Они ещё усугубляются. Derinneder kendi yaşamasını, kendi... Da, boş-boş işlerdä. Maksim, saa ol, ani sän paylaştın bu kadar adana İncä işlärlän, canın içindän te bu işlärlän. Bän isteerim bu işlär olsun ободрение çok genç çocuklara. Kuvet versin. Kuvet versin. İnsannar, angılar zor vakıt geçirerlär şindi. Bän bilmeerim, kim beni şindi sesleer, ama isteerim, ani bän olayım bir yardım. Olayım, ani Allah lafetsin bu cannarlan через меня. Senin aşırı da. Benim üreemdän. Bän hiç korkmayım paylaşmaa. Bän korkayım başkasını lafetmää. A kendimi bän korkmayım sölemää. Da. Halizdän çok kuvet lääzım te ölä açık göstermää kendi yannışlıklarını da sölemää, ani var te o, kim beni afeder, İisus Hristos Saabi. O kişi dä geldi bu er üzünä. Zeet çekti bizim erimizä. Çekti, aldı. Da kruçada öldü bizim günahlarımız için. Bizi afetmää deyni, kurtarmaa deyni da dirildi üçüncü günü. Te bu iş kurtarêr, inan, dua, Allahın lafını okuyarak herbir zor krizistän o çıkarabilir. Da te sän şindi paylaştın bu işlän. Ne gözäl hem ne önemli. Hendän görmää Saabi İisus Hristosun, Allahın, hristian Allahının Bibliyada, onun için biz okuyêrız, onun kuvedini bizim yaşamamızda. Pek kaavi. Bir mutluluk sade İisus Hristosta, onun adında. Hem kaavi, hem büük ad bu dünnedä başka yok. Ölä yazêr Bibliyada, bütün üreklän dä inanarsa adını, çıkarêr seni herbir положениедän, herbir iştän. Da. Семейный problema olsun, olsun problem финансовый, olsun saalık probleması. Ama hem zengin, ne var nasıl olsun insanın üreendä, o Allahın Duhu, Ayoz Duhu, angısı dürter. Da, Ayoz Ruh. O dürtärkän diişiler ürek, fikir diişiler, yaşamak diişiler. Sän hemdän başlêêrsın solumaa, taazä soluk sana geler. Da. Hemdän açılêr benizlär. Начинаешь видеть новыми красками жизнь. Da. Eni renkleri başlêêrsın görmää. Ценности меняются. Ürekleri çekedersin görmää. Da. Ürekleri başlêêrsın esap almaa, annamaa. Ценить etmää. İ te o işi dä Hristos sölärdi, ani bän verecäm sizä yaşamak hem dolu yaşamak, жизнь с избытком. Diil sadecä imää, uyumaa, işä gitmää, nicä robotlar, ama dolu yaşamak. O açacek senin gözlerini, da sän başlayacan sevinmää herbir günä. Allah da sölää: «Я у вас заберу сердце каменное и дам сердце плотяное». Alacam sizdän, ya, taa bir gagauzça savaşalım, güreşelim bu lafı. Alacam sizdän taş ürää da verecäm sizä diri ürek. Diri ürek. Da, duygulu ürek. Duygulu, angısı diil salt kendisini görecek номер один. Da, birinci. Birinci. Yani sän burada oturêrsın, hem dä en büük kardaşlardan sänsin. Olsan en küçük, Allah söledi. En küçüü olacek en büük. En büük, da. Da, da, da. Annayalım, ani biz sıfırız, biz nolüz onun önündä. Ama bir başka söleyecäm, kardaşlar, kızkardaşlar, paalı dostlar. Allahım, Allah bizä kuvet vermärsä, yapamayacez. Biz kuvetsiziz. Ne soy Allah yapêr, ne soy Allah dürter, o bir çudo bizä, ölä kalıncasına sölemää. Da, şaşılacek bir iş, da. Biz şaşêrız. Yapêrsın, verersin, kuvedini verersin. Harcêêrsın. Da, harcanmaa girersin, harcanêrsın. Bitkidä kazanêrsın. Bitkidä kalêrsın выигрыш. Kazanêrsın. Kazanêrsın. Tarêrsın. Ne soy? Sade saabiylän. Ne soy? Annadın bana, kim başka, başka adam, başka prezident, kim Amerika, kim yaptı bölä bir şey? Rusiya, kim, angı adam geldi dä, hadi anamız, bobamızı severiz, onnar bizä yaşamak verdilär. Da. Ne üürettilär, da, doyurdular, dünneyä çıkardılar. Da, da, duudurdular. Ama bölä prinţiplär. Da. Kimdä var? Da. Sade bir Allahta, İisus Hristosta. Pek severim onu. pek severim. Bibliyanın baş fikiri nedir? Te sän söleersin, Evangeliya, okuyardın Bibliya. Ya, okuyarak onu sän ne annadın, baş fikir o? Nedir? Te, beki bu olacek motivaţiya çoyuna taa okumaa, bulmaa evindä o Bibliyanı da alıp okumaa onu. Eer yoksaydı sizdä Bibliya, Evangeliya, gagauzça mı, rusça mı, rumınca mı, yazın bizä. Biz sizä baaşlayacez onu. Yazın bizä kommentariy ya da liçkaya bizä yazın. Allahı tanımak için. Allahı tanımak. Allah o bir diri, bir liçnost. Aha. Bir kimlik. O var. O var. Ölä nicä... O diil bir, ölä bir kuvet, nicä çoyu вселенная söleer. Yok. Te şindi çoyu Allah saabi lafını deer вселенная. O, da, buyur. Bän isteerim, ani insannar, kardaşlar, tanırsınız Allahı. Göräsiniz, ani ne kadar o geniş taraflı, многогранный, ne kadar çok işlär o var nicä ne kadar nicä açılsın bizä herbir taraftan, ne kadar o sevmiş kendi İisus Oolundan. Yani Bibliya onu bizä gösterer. Çekedelim Vethiy Zavettan. O gösterer bir narodun yaşamandan, nicä o götürer, nicä o ayırêr, nicä o çıfıtların, nesoy o sever, nesoy doyurêr. 40 yıl pustynyada gezmişlär da yıpranmamış rubaları. Sän kendinä var nicä makıf. Bän gezerim kaloşlarlan, bir yasta benim topuklarım görüner. O noskilärlän bir afta gezerim da parmaklarım çıkêr. Şaşılacek işlär. Sora eski baalantıdan sora geçeriz eni baalantıya. Zakon zamanı biter. Biter. Moisey zamanı, çıfıtlar zamanı biter da başlêêr eni bir era, eni zaman istoriyada. Naşı eskidän biz annêêrız. O bizä gösterer, ani Allah yaratmış adamı, hem dä sölemiş, ani, söleer bizä, ani adam günaha düşer. Da. Adam. Hepsimiz günahkeriz. Da. Eski Zavet. Da, eski baalantı. Baalantı söleer, ani biz günahkeriz. Da, da. O zakonun baş neeti, neçin var zakon? Göstermää, ani biz günahkeriz. Ani bizä lääzım Hristos. Ani biz tam annayamayacez hepsi o zakonnarı eski baalantıda diil. Sade 10 tanesini. Ama 600 taa zeedä vardı iş. Hem dä biz, eni baalantıda söleer, ani günahı lääzım ödemää. Herbir günah için lääzım ödemää. Lääzım ödemää. Ha biz gideriz, ekmek alêrız, öderiz, parayı vereriz. Biz süt gideriz magazinä, para vereriz. Da. Biz ne dä almaz, hererdä sän hem ödeşersin. Nända vakıdınnan ödeşersin. Da, nända saalıınnan ödeşersin. Neredä parannan ödeşersin. Da. Ama günah için ödeşecez, bilersin, neylän? Neylän? Yaşamaklan. Возмездие за грех — смерть. Ha, demäk, öldük dä bitti mi? O Yok, haliz ölüm, duhovnıy ölüm. Aha. Açan canın saabisiz da cendemä gider. Cendemä gidecez. Yani günah için ödeşecez. Neylän? Öleriz da cendemä gideriz. Allahsız. Da. Eski baalantı buna getirer. Bizä lääzım gelsin o, kim ödeyecek. Biz banka gideriz, alêrız ipoteka, alêrız kredit. Da bank deer, her ay ödeyecän te bu parayı. Ödeyecän te bu parayı, ondan kaarä sän taa proţent üstündän ödeyecän. Proţent taa çok çıkacek. Ama Allah geler da deer, sän beni inanarsaydın, beni kabledärseydin, bän ödeyecäm. Bän ödeyecäm senin günahlarını. Sade kablet. İnan. Allahın Oolunu, İisus Hristos. Kabledärseydin onu, bän ödeerim. Bu kadar. Çok mu isteerim? İsteer, sade sän isteersin. Kayıl olasın. Da. İnanasın. Pişmanna geläsin. Deersin, hadi Allahım, sendä dooruluk var. Biz hepsimiz yaşamakta açan bir konflikt yaparak, herkezin var kendi dooruluu. Git taa anna. Onuştan, gitti bul ucunu. Onuştan var sudlar, onuştan var verhovnıy sudlar. Da, yıllarca oraya insan gider. Hep doorusu savaşa. Da. Ama Allah deer, bän varım dooruluk, yaşamak hem yol. Ama nesoy biz bunu annayacez, açmasak Bibliyayı, kardaşlar? Nesoy biz bunu, kim bizä söleyecek? Biz evdä gelmediinä, istämediinä açmaa, kim bizä bunu annadacek? Hadi, kliselär var. İslääni var, aklına getirer. Ama aftada bir günü o eter mi? İmää. Bana etmeer. Bana da etmeer. Bana etmeer, kardaşım, bana her gün lääzım. Bana her gün lääzım, bän doyurayım kendi üreemi. Bän doyurmasam, bän açtan ölecäm. Bän aşaa gidecäm. Taa yufka olacam. Yufkalanêrım. Kuvetsiz olacam. Lüzgär esärsä dä, cink erä. 2 metralık adamı. Cinger. Bu yaşamak cinger. Yok yaşamakta, yok bu dünnedä ölä bir şey, angısı seni kaldırsın, duhovno kavileştirsin. Allahtan kaarä, Bibliyadan kaarä, onun lafından kaarä bana bir kuvet verdi, ani bän sanêrım, diil sade bana var nicä versin. Bän pek sevinerim, ani bän buldum bu raatlıı. Bän isteerim paylaşmaa bu raatlıklan. Bir başka bir laf söleyecäm. Çoyu bulêr dünnedä, kim ani, beki tutarsın akılında, gideriz, bän tutêrım akılımda, gidärkän bir şeftali mi, bir başka ot toplamaa gidärdik açan çocuklarlan. Hayvan vardı sizdä? Vardı hayvan. Da biz açan, bän açan alardım kosa, biçikletaya pinärdim, gidärdim doldurmaa çuvalları da gelmää. Yalnız gitmemää deyni çaarardım dostumu, yalnız gitmemää deyni gidärdik. Te neredän gagauz harakteri büüyer hem kuvedi. Da ot toplamaa. Da kim alardı saa tarafı, kim alardı sol tarafı trasa boyunda da biçärdik. Da çuvalı doldurmaa. Da sän bilersin mi, açan bän bulardım bir islää bir ercäz, bän çaarmardım dostumu. Bana taa çok kalsın deyni. Ama şindi, açan bän buldum Allahın lafını, da benim üreem dolêr. Bän isteerim paylaşmaa. Çaarêrsın şindi dostlarını. Çaarêrım dostlarımı. Ve orada etecek herkezä. Hepsinä etecek. Te bölä, te bir. Da. Allahın lafı bölä işleer. Saabidä iilinnik çok var. Благодать bitmeer onda. Sadece gel, sadece gel. Pişman ol, uzalt, aç, aç. Uşak gibi. O düver. O düver. Büündän büün düver senin üreenä, sade de aç, aç. Kablet, kablet da bän doorudacam seni, senin yolunu. Neredä acıdacek. Dikenneri çıkaracam senin üreendän. Acıdacek, korkma. Olacek bundan da, kimsey olmadı, ani acısız çıksın, doorulsun. Olêr. Beni dä acıttı. Ama bän şindi sevinerim. Allah söleer, getirer mi akılsına karı, angısı duudurdêr uşaa zeetlerini? Da, İoanın Evangeliyasında. Getirer mi akılsına? Ama o getirmeer. Getirmeer. Seviner, açan uşak. Açan uşak var. Da. Ölä dä adamın üree doorulêr. Allahın lafından. Da. Ölä gözäl bir. Saa ol, saa ol, Maksim, ne gözäl tatlı lafettik. Ne adamsın sän, meraklı bir adamsın. Allaha şükürlär. Da, şükür ona, şükür Saabiyä, Allaha senin için. Ani varsın halkımızda, ani var ölä bir çempion, ölä bir büük kaavi adam, balaban gagauz, hemen canı nicä sıcak ekmek. Açêrsın kendi canını da paylaşêrsın, ne gözäl. Bakılsa te halis, te burada halis kuvet. Ne kadar insan taa kaavi, o kadar taa ii ürekli olsun, taa sıcak olsun. Te burada halis kuvet da sendä var bu işlär, şükür Allaha, ani sän te bu sıcaklıı, te bu şafkı dostlarına, küüyünä, kendi ekibinä taşıyêrsın da gösterersin. İsteerim, isteerim paylaşmaa, isteerim ısıtmaa. Suuk bir zamanda yaşêêrız. Biz çekettik laflarımızı, ani insan kapanêr. Da. İstämeer açılmaa. Da. İnsan korkêr. Bilmeer kimä açılmaa. Korkêr kendi dostlarına, kardaşlarına açılmaa. Da. Ama açan Allaha açılêrsın. Gördüm bir rolik. geldi aklıma. Bir narkotiktän зависимый bir adam. İnsan. O kadar adam bıkmış buna, ani çıkêr, evdän çıkêr yol üstünä da günün ortasında diz çöker da deer: Allahım, sän varsın. Kurtar beni. Bütün ürektän, bütün sesindän aarêêr, deer: Allahım, sän varsın, kurtar beni bundan. Allah, insan, adam, человек сам не может избавиться. Kendi kendisinä bir şey yapamayacek insan. Dooru. Var çok gospitallär, var çok ţentrlar. Ţentrlar, da. Ani insan zanaatlanêrlar, savaşêrlar, var çok preparatlar. Da. Pek sık yardım edämeerlär onnara. Yardım edämeerlär. Canında problema isä, abi. Bän sevindim, açan gördüm bu adamı. Bana geldi bir cuvap, bän deyim, bulacek. Adam ararsa da, 100% Allah cuvap edecek. Da. Allah kalmêêr cuvapsız. Geçmeer. Allah diil adam. Allah bakmêêr üstünä. Da. Allah bakêr üreenä. Da, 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 ne gözäl. Da, bu da hep Bibliyadan bu laflar. Ani o bakmêêr surata, o bakmêêr, bakmêêr senin ne araban, bakmêêr, nasıl sän lafedersin, kaç dil bilersin, kaç okumuşsun, var mı высшее образование, yok, ha, bunun var высшее образование, bunu geçmeyecäm, bunu bän sayacam taa islää. Ama üreenizä bakêr. Da, ama sendä var образование da islää. Sän o universitet bitirdin Kişinövda da, Rusiyada da, dooru mu? Dooru. Sän kaç dil lafedersin? Bilgilerim dildä dä var. Sän gagauzça, rusça? Gagauzça, rusça, rumınca. Aha, zey sän Rumıniyada da oynardın. Çok Kişinövda da üürendin. Kişinövda üürendim, bän rumıncam. Aha, islää. İnanêrım. İngilizçä dä. İngilizçä. Takımda var Южный Afrikadan kardaşlar, angılar geldilär, onnarlan inglizçä lafederim. Franţiyada da durdum, ne kadar, bana çok kolay veriler bu dillär. Dillär kolay veriler. Ne talantlı adamsın sän. Bak, güüdä tarafından, kuvet tarafından, fikir tarafından da. Hem dä taa bilerim, ani sän muzıkayı seversin. Bakın işte, bu büük kaavi adam beener muzıkayı. Onun canı te ölä yımışak muzıkaya deyni. Akordeonda çalêrsın, fortepianoda, dooru mu? Dooru. O Komrat muzıka okulunu bitirdim. Sän bitirdin, paylaştın bennän. Nicä ölä sendä birleşer, toplanêr bir insanda bölä türlü-türlü beki işlär dä. Kimisinä gelecek nicä ölä muzıkayı bölä bir brutalnıy bir adam da burada muzıka pianinoda, akordeonda çalêr. Nicä ona? O ölä dä olêr, ani o biri-birinä, nicä demää, nicä bölä olêr, bän bilmeerim. Aha. Doorusunu söleyim, bän bilmeerim, nicä bölä olêr. Ama ne sana verer o? Ama bän bilerim, ani benim yaradıcım Allah, gökteki Boba. Angısı yaratmış bütün dünneyi da, ne o yok nicä yaratsın bir adamı da versin onun üreenä bölä talantları mı? Te sendä var muzıka talantı. Sän, nicä o sana yardım eder? Bän Allaha şükürlär vererim, ani vakıdında benim yolumda, benim yaşamamda düştü bölä dostlar. Benim dostum, angısınnan biz bitirdik okulu, onun adı Vladik, o başladıydı muzıkalnän gitmää. Da biz oynarkana, nicä uşaklar, 10 yaşında, 11 yaşındaykana, gidip gelip aramızdan, nicä dostlaşardık. Da bir gün bän gelerim ona, deerim, bin bicikletaya da gidecez gezinmää çayırlarda. İ çıktı da, bän gitmeyecäm. Deerim, ne soy gitmeyecän? Deer, ölä gitmeyecäm. Gittik bä. Gittik bä, ne soy? Deer, yok, benim sabaa var işlerim. Bän muzıkalnıy şkolaya başladım. Ölä. Muzıka okulu. Ne soy bä? Haliz mi? Bensiz mi? Dörtlü burada. Beensiz, diil ani beensiz, ama ya beni pek dürttü. Bizdä küçükkän vardı bir garmoşka. Akkordeon? Yok. A, garmoşka. Garmoşka. Te o taa küçücük te onnar. İlk двухрядный, iki sıra buradan, üç sıra da baslardan da. Benim bobam almıştı gençkana kendisinä, işidärdim da açan oynardı. Vardı bir türküsü, «Подмосковные вечера», bir şey taa oynardı. Ama açan oynardı, bän erärdim dä ölä, demäk ki, beni завораживать edärdi. Настолько, ani bän deerim, papa, üüret beni dä. Ama bu lafım benim taa sora maalli oldu. Da bizim instrument durardı Komratta, biz dä küüdä büüyärdik. Da biz açan Komrata dolaşmaa gelärdik, burada kvartira erindä. Bän hemen kaçardım instrumentä. Açardım futlärı, aldım akkordeonu, bir dä programa vardı, «Играй, гармонь». Bän açan görärdim orada küçük uşaklar, ani hazırlanmışlar muzıka tarafından okula gitmişlär. Belli ki bilecek uşaklar, repetiţiya yapmışkan. Bän dä istärdim. Ya sanardım, ölä gelärmiş. Bir şeydän, bir şey, nicä solo gibi. Soludun mu, çaldın, aha. Ona lääm aylarca, yıllarca üürenecän ilkin. Bunu bän sora tanıdım. Sora tanıdın. Da istedin sän dä, da başladın muzıka okuluna gitmää. Da, gittim. Buraya Komrata, dooru mu? Komrata yapardım iki yol aftada, 20 kilometra sarardım. Yaamur mu, suuk mu, sıcak mı, kar mı, lüzgär esärdi. Bän evdän yapardım trasayadan 1,5 kilometra. A, trasayadan yayan gidecän? Beşalmadan trasayadan 1,5 kilometra yayan gidärdim. Yayan gidecän, sora tutacan avtobus ya poputkayı da etişecän muzıkalnaya. Etişecän muzıkalnaya da, savaş geç kalmamaa da. Aha. Avtobus ta vardı, ne zaman gelmärdi. Специальность музлитература, hor, hor hem solfeggio. Solfeggio. Sora evdä her gün 1-2 saat çalacan, dooru mu? En azdan. Da muzıkant olacan. Da muzıkant olacan. Da sora 5 yıl taa gidecän. Da. 5 ya 7, kim nicä, aha. Da. Akkordeon 5 yıldı, skripka hem dä fortepiano 7 yıl. 7. Te bän 7 yıl bitirdim fortepianoda. Her gün mü gidärdin? Da. May her gün, onnar komratlılara koyardılar her gün. A, kim küüdän, koyardılar aftada iki kerä, zerä uşak geldin küüdän, bu kadar yol yapmış, birdän iki uura düşsün. Demäk, sän gelärdin hem специальностьta, hem solfeggio sän olsun, zerä olmasın, sän her gün bu kadar uzun yol yapacan. O için komratlılara bän may her gün gidärdim oraya. Zerä bana taa yakın, ani 20 minut yörüdüm, bän oradayım. Bän ilk, sanêrsın, geç kalmardım mı? Geç kalardım. Vardı, gelärdim, ama bana koyardı специальность ilk, sora da gidärdi solfeggio. Ya hor, ya solfeggio. Geç kalarsın, ama hiçbir saatta dönmedim geeri. Beenärdim bu işi. Sevärdim, bütün bir solukta gidärdim. Da şindi sän nicä bana söledin, saa Rusiyada da, Rumıniyada da, Kişinövda da, her erdä akkordeon yanında. Akkordeon, da. O, sän onu alıp çalêrsın, canın, dedim, göklerä uçêr. O yardım eder. Da bän annêêrım, bän annêêrım bu işi. Zerä bän dä te nereyi gidärsäm, bir pianino bir dä varsa, oturup çalêrım, onca bir canın dinlener. Nicä tatlı bal. Nicä tatlı bal, saa sevinersin. Da. Sütlän ölä. Da, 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 da. Zerä bu bir eni bir iş, o senin fikirin başka ritmalara diişer dä. Pek tatlı. Bakalsa te biz seninnän biraz lafedärdik. Muzıka kimdä te, kim muzıka okuluna gezdi, kim muzıkayı sever, ondan sora taa kolay ona dil dä üürenmää, dooru mu? Yabancı dilleri. Sän bilersin, bän açan çekettim dilleri üürenmää, bän sora geldim bu soruşlara. Bän sora çekettim cuvap etmää kendimä. Nedän ölä kolay tutunêrım bän bu dillerdä? Sän pek kolay dil üürenersin. Bilersin nedän? Nedän? Muzıka, o bizdä dalga. O dalga, da. Da, волны. Biz dä lafedärdik. Частота, da? Da, aha. Dalgalar. Konuşêrız, lafederiz, sesleriz. Da. Hem dä bizim kafamızda мозг da var, kendi dalgaları var. Dolayları, bölä sölemää ki. Angılar genä развиваться olêr. Onnar nicä muskullar, da, bölä sölemää ki. Sän onu işlärkän, bu sendä развиваться olêr, kuvvet, kafelener. Da muzıka yaparak, muzıkalnıy şkola gidärkän, biz Küçüktän bu dolayı Da, kaavileştirer. Kaavileştireriz. Da. Da sora bän annadım. Kolay gelmeer bu işlär. Onuştan, saygılı sesleyicilär, uşakları verin muzıkalnıy şkolaya. Büük fayda olacek. Pek büük fayda. Hem Komradımızda pek islää muzıka şkolamız var. Pek gözäl. Pek gözäl. Başka köylerdä bilmeerim, gezmedim. Olmalı orada da. Ama bizim halkta hiç bir gün dä pişman olmêêrım, ani gittim muzıkalnıy şkolaya. Hiç bän dä pişman olmêêrım. Hiç. Sevinerim. O kadar sevinmelik verer diil salt bana. Faydalanêrım hem dostlarımı, hem er hava oynêêrım, hem kendim sevinerim, hem dä dilleri dä yardım eder bizä taa hızlı, çabuk üürenmää. Regbi çempionunnan, 2 metralık büük adamnan, kimin canı yımışak hem Allahtan korkusu var. Allahtan korkusu var, kim inanêr, hem sever Saabi, hem insannarı dolayısında, hem bän duyêrım bu sevgiyi. Onunnan barabar şindi çalacez bir türkü. Gagauz dilindä, akordeonnan, hristian türküsü dä. Sesläyin muzıkayı, sevinin, hem dä lafları da sesläyin, ko fayda versin insannarın canına. İnanêrım Allaha, O benim Bobam. Baş iilerim bän Sana, gökteki Allah. İnanêrım Allaha, O benim Bobam. Baş iilerim bän Sana, gökteki Allah. Metinnik Sana, beni kurtardı, Oolunu verdi, ani bän yaşayım. Metinnik Sana, beni kurtardı, Oolunu verdi, ani bän yaşayım. Günahları O aldı, senin İsa Oolun. O aaçta ölärkän O yaşamak verdi. Günahları O aldı, senin İsa Oolun. O aaçta ölärkän O yaşamak verdi. Metinnik Sana, beni kurtardı, Oolunu verdi, ani bän yaşayım. Metinnik Sana, beni kurtardın, Oolunu verdin, ani bän yaşayım. İsa deviçä kapu hepsi insana. Gelin hepsiniz Ona, yaşamak verecek. İsa deviçä kapu hepsi insana. Gelin hepsini Ona, yaşamak verecek. Metinnik Sana, beni kurtardı, Oolunu verdi, ani bän yaşayım. Metinnik Sana, beni kurtardı, Oolunu verdi, ani bän yaşayım. Şükürlär Allaha. Maksim, programamızı başararak, paylaşsan, ne sän isteersin programanın en bitkisindä sölemää? Saa ol, ani geldin podkastımıza, pek sevindik. Te bu erdä çok interes insannar olêr, te sän pek, pek çok fayda bizim halkımıza getirersin hem söleersin. Bakılsa, gagauzları bilerlär her erdä, neredä sän bulundun, sän söleersin bu işi. Dooru mu? Ne isteersin taa insannara, kim sesleer, gagauzlar, türklär, sölemää, paylaşmaa bizimnän? Saa olasınız, ani seslediniz. Bu benim bir paylaşmamı. Benim üreemä Allah dürter da deer, bu insannar, angılar geçer yaşamakta zor vakıtlardan, hem angılar isteerlär bir kaavilik. Bän isteerim sölemää, ani bu kaaviliyi dünnä vermeer. Kaaviliyi sade Allahtan kablederiz. Bilerim, ani çoyu sakınêr kliselerä gitmää, çoyu sakınêr Bibliya almaa, çoyu sakınêr. Ama adam yok nicä gezsin, bütün yaşamak boş. Da. Bän dua edeyim, ani saap çıksın sizä bir adam, angısı doorudacek sizi. Pek dua edeyim, ani varsa da cuvaplar, bän açıkım, kär kendim dä sizä yardımcı olmaa, varsa da soruşlar, bän açıkım izmet etmää. Bän açıkım Allahın lafını sölemää. İsteerim taa sölemää, ani bir umutluk. Kuvetlerini kaybetmeyin. Bilin, ani bu günü, bu saatta Allah sever herkimizi. Allah sever sizi dä. Allah sever bizi dä. Yaratmış bizi, ani biz pay olalım biri-birimizä. Ani biz kaavileştirelim biri-birimizi. Zor vakıtta da. Onuştan ko Allah ii söslesin sizi hepsini, kaavileştirsin, diiştirsin, versin bu sıcaklıı, uygunnuu üreklerinizä dä şafk olun. Nicä Allah bizä yarattı, söledi bizä, biz şafk olalım bu dünneyä. Da hem şafk, hem tuz olarak biz var nasıl izmet edelim Allaha. Onuştan saa olun, ani kablettiniz. Bän şükür ederim, ani oldu bendä bölä bir kolaylık. Kolaylık danışmak, sizinnän bir laf oturmaa, bir kofe, çay içmää. Sän iki içtin. Sän büük adamsın, bän bir içtim. Bana bir az. Bän ilk baştan söledim. Bu adama bir kofe az, elbetki, salâm ikişär porţiya, her şey. Dooru. Tevlät, cannanın, naşı geçeriz, o bizdä olêr bir opıt, naşı da gelecek. Allahta umudumuz olsun. Bununnan isteerim bitirmää lafımı. Saa ol. Saa ol. Kalın saalıcaklan.